يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ويا عباد الله، اتقوا الله. Даьлах кхера деза вай. واحذروا, вай лорадала деза, أذية المسلمين, бусалба наха зе дарах, бусалба наха зулам дарах, في طرقاتهم, цу бусалба наьха наькъашкахь, وجميع مرتفقاتهم, цар пайда мел эцаш долча моттиге бусалба сага зе дарах лоравала веза саг. فقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамаро дийцад, أن إماطة الأذى, зе деш йола хӀама дӀаяккхар, عن الطريق, наькъа тӀара, من شعب الإيمان, иман дакъах долга, وأسباب دخول الجنان, саг ялсмале гӀоргволча бахьанех долга. وأنها, из наькъа тӀара новкъа хӀама дӀадаккхар, من أنواع الصدقة والإحسان, сагӀан дакъа долга, наха дика даран дакъа долга. وأن وضع الأذى, наха зе деш йола хӀамаш Ӏоехкар, في الطريق, наькъагахь, машен Ӏоувттарца дале а, нувхаш Ӏокхувсарца дале а, кхыйола хӀама Ӏооттаярца дале а, пайхамаро белгалдаьд, من أعظم الإساءة, эггара доккхагӀа долча вогӀа из долга, والعصيان, ӀоасалгӀа из долга, ومن أسباب اللعنة والخذلان, наха наӀалт оалаш долча бахьанех, наха сийсазвоккхаш долча бахьанех из бахьан долга пайхамаро из белгалдаьд. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамаро аьннад: الإيمان, иман, بضع وستون, 60 сов аьннад, е أو سبعون аьннад, е 70 сов, شعبة, дакъа да шоана иман. أعلاها, эггара лакхагӀдар, قول لا إله إلا الله дош да шоана. وأدناها, эггара зӀамагӀдар, лохагӀдар, إماطة الأذى, наха зе деш йола хӀама дӀаяккхар да, عن الطريق, наькъа тӀара, аьнна. والحياء, эхь хетар, شعبة, дакъа да шоана, من الإيمان, иманах, аьнна, аьлар пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Зе деш йола хӀама яхар, أذى яхар фу аьлча, كل ما يؤذي المار, цу наькъа тӀагӀолла гӀаш воагӀаш вале а, е машенаца воагӀаш вале а, наькъа тӀагӀолла ӀовоагӀаш волча сага зе мел деш йола хӀама я из. كالحجر, Ӏа кхера буле а, والشوكة, къарцал Ӏодуле а, والعظم, тӀехк яле а, والنجاسة, нувхаш, бӀеха хӀамаш яле а, е والسيارة, машен Ӏооттаяр яле а, моллагӀа сага Ӏа цу наькъа тӀа зе деш дола хӀама да из. عن أبي ذر дийцад, رضي الله تعالى عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال, цу Абу Зарро аьлар, قال النبي, пайхамаро аьлар, аьнна, صلى الله عليه وسلم: عرضت علي, сона тӀехьа гучайоах, аьлар пайхамаро, أعمال أمتي, са уммата Ӏамалаш гучайоах сона. حسنها, дикаяр гучайоах, وسيئها, вояр гучайоах. فوجدت في محاسن أعمالها, са умматах болча наха хьадаь долча дикагӀа долча хӀамашкахь корадоагӀа сона, الأذى يماط عن الطريق, наькъа тӀара дӀадаьккха долаш дола, наха зе деш дола хӀама. ووجدت, корадоагӀа сона, في مساوئ أعمالها, са умматах болча наха эггара мугӀ даьча хӀамашта юкъе корадоагӀа сона, النخامة, саго Ӏокхесса тук, تكون في المسجد لا تدفن, дӀа ца долаш, маьждиге саго Ӏотесса тук корадоагӀа сона, аьнна, аьлар пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. وعن أبي هريرة дийцад, رضي الله تعالى عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال, цу Абу ХӀурайрата аьлар: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамаро аьлар, аьнна: كل سلامى, сага дегӀа мел йола голинг, 360 голинг йола сага дегӀа. Из 360 голинг Дала хьона хьаенна долаш да. من الناس, наха Дала из хьадаь долаш да, из дика. 360 голинг хьога Дала дӀа а елла. عليه, цу хӀара голинга духьал صدقة, сагӀа дала дезаш ва саг, аьнна, аьлар цо, йоах. Дала хам бе безаш ва из, аьнна. كل يوم, Даьла денна, تطلع فيه الشمس, малх хьа мел кхеташ долча ден чухь Дала шийна из 360 голинг яларах сагӀа тела дезаш ва из, аьнна. تعدل بين الاثنين, шин сага юкъе Ӏа нийсхо яр. Ши саг Ӏатоавар садакъатун, сагӀа да хьона, яхад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. وتعين الرجل, къонахчо Ӏа гӀо дар, في دابته, цун хьайбагахь, فتحمل عليها متاعه, нагахьа санна хӀама хьатӀайилла вале, цу хьайба тӀа хӀама хьатӀайилла, е из хьатӀахоаве, цунна Ӏа новкъостал дар, из садакъатун, сагӀа да хьона, яхар цо. والكلمة الطيبة, хоза аьнна Ӏа дош садакъатун, сагӀа да хьона. وبكل خطوة يمشيها إلى الصلاة, ламаза дӀаводаш Ӏа Ӏамал лайза бола ког садакъатун, сагӀа ба хьона. ويميط الأذى, наха новкъа йолаш йола хӀама, наха зе деш дола хӀама Ӏа дӀадаккхар, عن الطريق, наькъа тӀара, из садакъатун, сагӀа да хьона, яхар цо. ومن أنواع هذه الصدقة, укх сагӀий доакъоех да إزالة الأذى, зе деш йола хӀама Ӏа дӀаяккхар цу наькъа тӀара. Абу ХӀурайрата дийцад, رضي الله تعالى عنه، عن النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхамаро аьлар аьнна: بينما رجل يمشي بطريق, саг наькъа тӀа гӀолла ӀовоагӀача хана, وجد, цунна корайича, غصن شوك, кӀарцӀкъал йола ткъовро, наха кӀарцӀкъал отталуш дола хӀама корайича, فأخذه, цо из хьаийца, дӀа а яьккха, цо из дӀаяьккхача, فشكر الله له, Дала хам баьб цунна, хам баь Дала, فغفر الله له, гешт даьд цунна, йоах, из бахьан долаш. لقد رأيت, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, сона бӀаргавайра, رجلا, цхьан къонах вайра сона, يتقلب في الجنة, ялсмале чу гаьна ӀиндаргӀа кӀал Ӏо а вижа, тӀакӀалтӀа а воалаш, шийна салоӀаш вагӀаш къонах вайра сона. Фу бахьан долаш дар из аьлча, في شجرة قطعها من ظهر الطريق, наькъа тӀа ягӀаш йола, наха зе деш йола цо га дӀаяккхар бахьан долаш, иззал Дала дика даь, цу ялсмале чу вайра сона из, йоах. ТӀаккха, وكما جاء الترغيب في إزالة الأذى من طرقات المسلمين من أجل سلامة المارة. Из наькъа тӀара наха зе деш дола хӀама дӀадаккхар маьл болаш хиларах тара, цунгахь нах маьл боккха хилар тара, иштта فقد جاء الوعيد الشديد, чӀоагӀо я Дала, моцо я чӀоагӀо енай, Даьла оагӀорахьара наӀалт денад, في حق من يلقي الأذى, из во хӀамаш наькъа тӀа Ӏокхуссаш волча сагагахь. Наха зе деш дола хӀама наькъа тӀа хьадеш волча сага Даьлагахьара во чӀоагӀо енай. Пайхамаро аьннад, صلى الله عليه وسلم: اتقوا اللعانين, наӀалт оалача шин бахьанах лоралелаш. الذي يتخلى في طريق الناس, наьха ӀиндаргӀа кӀал, наьха наькъагахь нишка ухаш волча сагах а, наьха наькъа тӀа, цох а наӀалт оалаш долча сагах лоралелаш, наьха ӀиндаргӀа долча меттиге, из моттиг бӀехъеш волча сагах лоралелаш, из ши бахьан наха дукха наӀалт оалаш дола бахьанаш да шоана, аьлар Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. وقد تساهل كثير من الناس, дукхача наха кӀоадо ю хӀанз. لا يبالون, бала хилац цар, بأذية الناس, наха зе дора яхаш шоай, في طرقاتهم, цар наькъашкахь. ويحفرون الحفر, кхоагаш доах, ويطرحون القمامة, нувхаш Ӏокхувс, ويلقون الأحجار, тӀой Ӏокхувс, والحديد, аьшкан хӀамаш Ӏотувс, وقطع الزجاج, Ӏокъинг Ӏотосс, ويرسلون المياه, бӀехаш хьатӀахеца улица тӀа, ويقفون السيارات, машенаш сецаю, في الطرقات, наькъа юкъе. ولو كان في ذلك أذية الناس, наха зе деш дале а, وسد الطريق, никъ дӀакъовлар дале а, وعرقلة السير, лелар готтадеш дале а, وتعريض المارة للخطر, лелаш бола нах зуламна гучабалар цунгахь дале а, наха тахан кӀоадо ю цу хӀамангахь. ونسوا, дицдаьд наха, ما في ذلك, цунгахь дар, من الوعيد, Дала во яь йола чӀоагӀо. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: من آذى مؤمنا, иман диллача сага зе даь саг, мича беса цо из даь дале а, فقد آذاني, сона зе даь саг ва из, аьннад Пайхамаро. ومن آذاني, сона зе даь саг, فقد آذى الله, Далла зе даь саг ва из, аьннад Пайхамаро. ومن آذى الله, Далла зе даь саг, فليتبوأ مقعده من النار, жожагӀатен чу ший моттиг кийчйолва цо шийна, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ومن أذية المسلمين, бусалба сага зе дарах, цунна зе хулаш долча хӀамаех да, في طرقاتهم, цу бусалба наьха наькъашкахь, ما يفعله بعض السفهاء, цхьабола Ӏовдалча наха леладу хӀама. من وقوفهم بالسيارات, машенаш сецаю, في وسط الشوارع, наькъа юкъе. بعضهم إلى بعض جانب, цхьа машен вокх машена юхе дӀатӀаоттае, يتحدثون, хабараш дувцаш, ويتمازحون, бегаш беш, ويحجزون الطريق, никъ дӀа а къайла, ويعرضون الناس للخطر, нах зуламна, кхерамна чу а ухийташ. وهذا, ер منكر, хьарам хӀама да из. ظاهر, белгала хьарам хӀама да из. цунна духьала инкарло е езаш. ومن ذلك, цу бусалба сага зулам дарах да, الطيش في قيادة السيارات, машенаш хехкаргахьа ловзараш леладар. والتهور في السرعة, машен чекх хехкаргахьа кӀоадо яр, машенаш чекх хехкар. وإزعاج الناس, нах готбар, بأصوات أبواق السيارات, сигналаш етташ, машенаш кхестаеш, наха зулам леладар. Из а хьарам долча хӀамаех да из, шийна тӀехьа инкарло е важиб долча хӀамаех да из. ومن أذية المسلمين, бусалба наха зе дарах да, في طرقاتهم, цар наькъашкахь, أن يتولى قيادة السيارات, машен тховар, بعض من لا يحسنون القيادة, хахка ховш боаца нах, машен лала ховш боаца саг Ӏа машен тховар. ولا يستطيعون السير, лела низ кхоачаш боаца нах, لصغر أسنانهم, е шераш зӀамига хилар бахьанца, ха яланза хилар бахьанца машен тховш бар, из бусалба наха зе дар да. فيعرضون أنفسهم, шоай дегӀамаш гучадоах цар. ويعرضون غيرهم, кхыбараш гучабоах цар, للخطر, кхерама бовра. فيجب على ولاة الأمور, тоъатбаьча наха тӀехьа важиб да, وعلى أولياء الصغار, цу берий даьшта а важиб да, хиланза даргдоацаш, منعهم, уж бераш юхадеттар, من قيادة السيارات, машенаш лехкарах. Сенна? Цу берах а къахийта, нахах а къахийта. ومن أذية المسلمين, бусалба наха зе деш долча хӀамаех да تحويل الشوارع, уж улицаш, машенаш хехкаш, машенаш кхестаеш, машенаш ловзар деш йола моттигаш царех хьаяр. ومخالفة بعض سائقي السيارات, Ӏаьдало наха барт баь Ӏооттаяь йолча низамаш, правилаш, царна духьало яр, цу наькъа тӀехьа боацаш машенаш хехкар. Машен доазол тӀехьа яьккха чекх хехкар. فإن السيارات, уж машенаш, بمثابة الأسلحة الفتاكة, адам дувш йолаш йолча герзах тара да уж. لا يجوز أن يتولاها, царна тӀаоттаве мегаргвац, уж машенаш хехка дӀаоттаве мегаргбац, إلا من يحسن استعمالها, уж лелае ховш вар мара оттаве мегаргвац царна. ومما من جاء بعده, из машенашца наха зулам деш болча нахах фу ду? Саг вер нийслу. فكم نجم من هذه الأحوال, цу ховш боаца нах машен тховш барах, е ха бокъо йоаца саг Ӏохоаварах, е корта бохабаь хӀаман харах, е таблет тесса харах хьадоалаш дар, من هذه الأحوال من حوادث, дукха во хӀамаш хьадул. ذهبت فيها أنفس كثيرة, дукха саг веннав цу бахьан, уж нах бахьан долаш. أو تعطلت فيها أعضاء, дукха наьха маьже ехай, маьже кагъяьй. وتعيبت فيها أجسام, дукха наьха дегӀамаш сакхатдаьд. وتعلت فيها حواس, дукха наьха е бӀаргабовр дале, цхьабола кхыбола низ дӀабалар дале, меттаза висар дале, дукха хӀама эшаденнад цу метте. وكل ذلك, из деррига, إلى تفريط السائقين, из машен лелачар кӀоадо ярга дерзаш да из. ТӀаккха из хӀама леладеш хилча, أين الإيمان? Иман мичад тӀаккха? أين الإنسانية? Хьо саг хилар мичад тӀаккха? أين المروءة? Хьа къонахчал мичад тӀаккха, из Ӏа леладеш хилча? أين خوف الله من هؤلاء المستهزئين? ТӀаккха иштта нахах кхарда кхардаш, наьха хьурматаш зехьа доадеш, مستهزئين بحرمات المسلمين وحقوقهم ومرتفقاتهم, цу бусалба наьха пайда эцар хӀамашта, пайда эцар дог кхоардеш, цар хьукъукъаш дайдеш, бусалба наьха хьурмат лорацадеш волча нахагахьа Даьлах кхера цар дар мичад? Цудухьа, فيجب, важиб да уж нах цу машенаш леларах юхатохар, цу машен тхарах уж гаьна бахар. Цул доккхагӀа да цу машен хехкарах цар хьадола дола зуламах, царна наха деш дола, наха боаккхаш бола сордам, наха деш дола дуӀа Дала царна жоп луш хилар. Из бахьан долаш Дала уж бехкаме оттабергболга. Пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم: اتقوا دعوة المظلوم. Шийна зулам даьча сага дуӀех лоралелаш. فإن دعوة المظلوم, шийна зулам даьча сага дуӀа, цо боаккхаш бола сордам, مستجابة, жоп луш ба шоана, وإن كان فاجرا, из саг къа деш вале а. وفجوره, цун къа дар, على نفسه, шийна дусаргда, но цо деш дола дуӀа, цо хьона боаккхаш бола сордам жоп луш ба хьона, аьнна, аьлар Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. إياكم ودعوة المظلوم. Шийна зуламхочун, шийна зулам даьча сага дуӀах лоралелаш, цо боаккхаш сордамах лоралелаш. وإن كانت من كافر, из керста саг вале а, цо шоашта деш долча дуӀах, цо боаккхаш сордамах лоралелаш, аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. وقال بعض الملوك. Цхьан паччахь, وولده, цун дезалхои из паччахьи, في السجن, набахте вежар из, йоах. Набахте нийсвелар из. فقال الولد, тӀаккха цу дезалхочо аьлар, لأبيه, ший даьга: يا أبت, са да, أبعد العز والجاه صرنا حلفاء السجن. Хьалха деза ма дарий вай, хьалха наха магӀа ма ярий вайга, хьалха лакха ма дарий вай, хӀанз укх набахте нийсденна-кх вай, аьнна, аьлар, йоах, воӀо даьга. فقال, тӀаккха дас аьлар: يا بني, хӀай са воӀ, аьнна, دعوة مظلوم, шийна зулам даьча сага дуӀа, سرت بليل, бийсанна лела хьона из. غفلنا عنها, вай гӀапил долаш бийсанна а цун дуӀа лелаш да хьона, ولم يغفل الله, Дала-м гӀапил вац хьона, عنها, цун дуӀах, аьнна, аьлар цо, йоах. تنام عينك, хӀай зуламхо, хьа бӀарго-м наб ю, والمظلوم, шийна зулам даьр-м, منتبه, из сомаву хьона. يدعو عليك, хьона тӀехьа серд из, дуӀа ду цо, وعين الله, Даьла бӀарг-м, لم تنم, наб еш бац хьона, аьнна, аьлар цо, Даьла-м наб еш вац хьона, аьнна. قال الله تعالى, лакха волча Дала йоах, أستعيذ بالله: وكذلك, иштта, نولي بعض الظالمين, цхьабола зуламхой оаха тӀаоттабергба хьона, بعضا, цхьаболчарна, بما كانوا يكسبون, цар даь хӀама бахьан долаш. ТӀаккха из аят дийшача пайхамаро аьлар, صلى الله عليه وسلم: ينتقم الله, Дала чӀир эцаргья хьона, аьлар, дунен чухь, من الظالم بالظالم, зуламхочоа из морг зуламхо духьал а ваьккха, шоайла чӀир а эца да. ثم ينتقم من كليهما, тӀаккха къематдийнахьа шиннегара Дала чӀир эцаргья хьона, аьлар, йоах. Цудухьа тахан вай рузбаьчул тӀехьагӀа масса йолча юрташкахьа мехка а машен лалар а, замей гӀулакх а дувца аьнна а, хьоахаде аьнна да. Вай рузбаьчул тӀехьагӀа тхьамада а, туркхаш, юрта боккхагӀбараш, дийша нах а юха сайце. Тахан а кхыча ханашкахьа, кӀиран дийнахьа, хьоалчагӀашкахьа а цхьа фу дича бакъахьа хургдар хьогӀ, малагӀа дича бакъахьа хургдар хьогӀ. Иштта дича кӀезигагӀа зулам хургдар, ер дича кӀезигагӀа хургдар аьнна цхьа барт а баь. Иштта ер хӀама тхона бакъахьа хет, мехка соцадича ер хӀама тхона бакъахьа хет аьнна цхьа хӀаман барт а баь, иштта барт хургболла. Тахан дийца а, кӀиран дийнахьа дийца а, юха пӀаьраска дийнахьа дийца а, иштта дувцаргдолаш, вӀашта юкъе вай юртара цхьа барт хургболаш, из барт мехкага дӀа а лургболаш, хьал оаха лаьрхӀар ер да. ТӀаккха дукхагӀча наха ший-шийна хетар аьлла аьнна, ший-ший хӀама тӀа саца-саца, из барт вай оттабергболаш дийцад. Лакха волча Дала ший нийсача хӀаман тӀа нийсдолда вай. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه الله رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول سبحانه تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. صدق الله العظيم. فيا عباد الله. روى الطبراني, цо дийцад, عن إياس بن سلمة عن أبيه قال, цо аьлар: مر عمر في السوق, цхьан дийнахьа Ӏумар базар тӀа хьавоагӀаш вар, аьнна, رضي الله تعالى عنه. ومعه, цу Ӏумарца, الدرة, ший Ӏаьсбе йоаллаш вар из. فخفقني بها خفقة, из Ӏаьса дӀалостаяь, أصاب طرف ثوبي, са барзкъа юстах хьакхийттар сона цун бе йоалла Ӏаьса цо лостаяь. فقال: أمط الطريق, наькъа тӀара во хӀама дӀадаккха, наькъа тӀара зе хӀама деш дола хӀама дӀадаккха, аьнна, цо Ӏаьса хьалостича, са барзкъах хьакхеллар из, йоах, Ӏаьса. فلما كان في العام المقبل, тӀадоагӀача шера хьаэттача, لقيني, цхьаькхаза цу базара духьалкхийттар со Ӏумара. فقال عمر, аьлар шийга, йоах, тӀаккха, رضي الله تعالى عنه: يا سلمة, аьлар цо, أتريد الحج, хьажцӀа ваха лой хьона, аьнна. فقلت: نعم, гӀоргвар со, аьнна, аьлар шийга, йоах. فأخذ بيدي, са кулг хьа а лаьца, فانطلق إلى منزله, ший цӀагӀа чувигар со цо. فأعطاني 600 درهم, 600 дирхӀам далар сона цо дото ахча. فقال, аьлар сога цо: استعن بها على حجك, хьажцӀа ваханца, укхунца хьажцӀа гӀолахь, аьнна. واعلم, хьона хилалахь, аьлар цо, أنها, аз хьона ер луш дар, بالخفقة التي خفقتك, аз сок хьа барзкъах дӀахьокхалуш аз техача гӀажах духьал луш да хьона из, хьо къинтӀера ваккха, аьнна, аьлар ше, йоах. فقلت, аьлар ше тӀаккха Ӏумарга: يا أمير المؤمنين, аьнна, ما ذكرتها, сона дага мишта дехадар из? Хьал дагалоацам хиннабац цу хӀаман, ше аьлча, قال عمر, аьлар, رضي الله تعالى عنه: وأنا ما نسيتها, аз-м дицдаь дац хьона, со-м вицвенна вац хьона, аьнна. فيا عباد الله، اتقوا الله, Даьлах кхера деза вай. واتقوا دعوة المظلوم, шийна зулам даьча саго деш долча дуӀах, цо боаккхаш болча сардамах лорадала деза вай. وتذكروا قول الله تعالى, лакха волча Даьла дош уйла еш хила деза вай. Даьла дош дагадоалаш хила деза вай. وفي صحف إبراهيم, ИбрахӀим пайхамара тептарашкахь хиннад, عليه السلام. Дала йоах, аьнна: أيها الملك, хӀай паччахь, хӀай хьаким, хӀай наха тӀаоттаваьр, المسلط المبتلى, Дала ше зувш волаш вола, المغرور, дуненца Ӏехавенна волаш вола. إني, аз, لم أبعثك, хьо вахийта вац, لتجمع الدنيا, дуне гулде вахийта вац аз хьо, بعضها على بعض, нахагара хӀамаш а йоахаш, наьха хьакъ даа вахийта вац аз хьо. ولكني, хӀаьта а, بعثتك, аз вахийтав хьо, لترد عني دعوة المظلوم, шийна зулам даьча сага дуӀа Ӏа юхатохаргдолаш, цунга дуӀа Ӏа дайтаргдоацаш. فإني, аз, أستجيبها, цу дуӀан жоп лургда хьона аз, وإن كانت, из дуӀа, من فم كافر, керста саго из деш дале, жоп лургда хьона аз, аьлар йоах Дала. أجارني الله من عذاب أليم، غفر لي ولكم إنه غفور رحيم. آمين أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.